Madzulo abwino kwa nonse ndipo ndi nthawi ya nkhani mwa tsatanetsatane kuchokera kuno ku Times Television TTV ndipo muli ndine Wonder Msisia koma poyamba nayi mitu yache. Kutalika kwa mitunda kupita malo obaitsira katemera wa COVID-19 m'midzi kukhoza kuchepetsa chiwerengero cha anthu ofuna kubaisa katemerayo. Unduna wa zaumoyo wati uyamba ntchito yopereka ziphaso kwa anthu amene analandira katemera wa COVID-19 ndipo anthu okwana 718 afa pa ngozi zapamsewu zimene zachitika kuyambira mwezi wa January mpaka June chaka chino. Tili ndizi ndi zina zambiri, tiyeni tikhalire limodzi. Kutalika kwa mitunda malo obaitsira katemera wa COVID-19 m'midzi kukubweretsa mbuyo malingaliro ofuna kuti anthu 60 mwa anthu 100 alandire katemerayu mmene bungwe loona zaumoyo pa dziko lapansi la World Health Organization lofunira. Dziko lino lidali ndi cholinga chofuna kubaya katemerayu kwa anthu okwana 11 million pofika December 2022. Josephine Chipofya walemba ripoti limene wawerenga ndi Feston Malekezo. Bungwe la Chipunga Center for Youth and Development ndi limodzi mwa mabungwe amene aona kuti madera aumudzi anthu ambiri akuvutika kupeza katemera wa COVID-19 kamba kuti zipatala zili mutali. Pakadali pano bungweli likugwira ntchito yophunzitsa anthu za ubwino obayisa katemera wa COVID-19 mothandizidwa ndi upangiri kuchoka ku ofesi yoona zaumoyo m'Malankhatape. Wachiwiri wamkulu wa bungweli Daniel Muthuthi ati pakadali pano aona kuti pali kusintha makamaka kwa anthu am'madera kumudzi omwe amba kuonesa chidwi chofuna kubayisa katemera wa COVID-19. Muthuthi anati komabe chomwe chikuwavuta nchoti nawonso akukanika kufika madera akutali kamba kuti ali ndalama zochepa. Anthu akumabwera pakamodzi mwina 20 30 anthu akumabwera ndi zinjinga ndi anthu akuluakulu ndi kuti ife ndikukutira kuti ntchito yathu ikutani ikuyenda. Mwalero lokha pamene tafika panopa tafika ndi anthu okwana 100 koma anthu adakali kubwera. Agladwell Nyoni omwe ndi azaka 94 alimbikitsa anthu achikulire mdziko muno kuti nawonso akuyenera abayise katemera COVID-19 kuti aziteteze. Poyankhulapo mneneri ku nduna wa zaumoyo Adrian Chikumbe anatsimikiza kuti anthu akumudzi makamakawo amene ali m'madera atali akuvutikadi kuti apeze katemera COVID-19 koma anati iwo akhazikitsa njira zatsopano kuti katemerayo azimufikitsa m'madera amene ndovuta kuwafikira. Taona kuti anthu ena atokhala kutali mwina kumachita ulesi kumbera kusanza katemerayo mwina chifukwa chake tikukhala ndi chiwerengero chocheperapo kuposa mmene tinayambira mbuyomo. Ndiye ife tidakhale pansi takhazikitsa njira zina kuonetsa kuti anthu abwerebe ndithu kusanza katemera. Ndiye nomongodira kuti iwo abwere kusanza katemera. Ife yasoona tikutenga katemerayo kupititsa kwa anthu. Ndiye timagwira ntchito ndithu limodzi ndi akuluakulu azipembedzo mafumu kuti amenewa akasonkhanitsa anthu achiuza tsiku limeneyo akuona kuti ziloyenera kwawo tikapatse katemera. Mene mafika pa 7 September chaka chino anthu okwana 435,997 ndi amene abayisa katemera yense podziteteza ku nthenda ya COVID-19. Mayeso a Standard 8 ayamba lero pamene Times idayendera m'madera ena idapeza kuti padalibe mavuto ndipo ophunzira amatsatira ndondomeko zopewera nthenda ya COVID-19. Ophunzira okwana 281,329 ndi amene akuyembekezereka kulemba mayesowa chaka chino. Kuchokera ku Mzuzu, Josephine Chipofya walemba ripoti limene wawerenga ndi Feston Malekezo. Mayeso a Standard 8 a chaka cha 2021 ali nkati omwe akuyembekezereka kumalizidwa kulemba lachisanu lino. Akuluakulu amene akulembesa mayesowo ku chigawo chakumpoto ati iwo ayamba bwino. Oscar Kansato omwenda omwe amayang'anira mayeso amene akulembedwa pa Katoto Primary School Cluster ati anayamba nthawi yabwino ndipo anati ali ndi chiyembekezo kuti amaliza opanda zopinga zilizonse. Pa Katoto Cluster pano mayeso ayamba bwino. Aphunzitsi ana sukulu onse afika mu nthawi yake.
moti pano ana akulemba. Pothirapo ndemanga nawo Alinda Luhanga omwe amang'anira mayeso pa Kalowa Primary School Cluster ati iwo akuonetsetsa kuti mwana wina aliyense akutsatira ndondomeko zopewera nthenda ya COVID-19. Ma preventive measures a corona tikusatirabe ndithu, ana onse avala ma face mask awo komanso ma invigilators avalaso. Mzinda wa Mzuzu uli ndi malo olembetsera mayeso okwana 18. Ophunzira okwana 281,329 ndi amene akuyembekezereka kulemba mayeso a primary a chaka chino, omwe ndi ocheperapo poyerekeza ndi amene analemba mayeso mchaka cha 2020 omwe anali 302,985. Ndipo Wezi Gausi akutifotokozera kuchokera mu mzinda wa Lilongwe. Pa ulendowu mfumu ya mzinda wa Lilongwe inali ndi makhansala a mzindawu komanso ena mwa aphungu a nyumba ya malamulo. Malo onse olembera mayesowa munali apolisi kugwira ntchito yawo. Malowa anthu anali kutsatira njira zonse zozitetezera ku matenda a COVID-19. Ophunzira amene amalemba mayesowa anali atavala zozitchingira ku nkhope komanso mabeseni amadzi anali kupezeka. Mu sukulu zina ophunzira amakalasi ena awapasakaye tchuthi kupereka mwayi kuti ophunzira a standard 8 alembe mayeso awo opanda chisokonezo. Wachiwiri kwa mphunzitsi wamkulu pa Nchesi Primary School Manuwa Kankhoma anati ophunzira asanu mwa ophunzira 219 sanalembe nawo mayesowo. Ife pano pa center ya Nchesi tamba bwino kwambiri moti ma invigilators athu anabwera nthawi yake nthawi yabwino. Anaso anali oti well disciplined. Zizona oti tilibe vuto lina lililonse apapa ndiye kuti amaliza pepa yoyamba tikudikira kuti alowe pepa lachiwiri. Ndipo amene akuyang'anira kulemba mayeso pa sukulu ya Nchesi Zaula Agatha Ndawo anati iwo anali okhutira ndi mmene mayeso ayambira. Pa Nchesi ife takondwera kwambiri chifukwa mayeso tsiku loyamba ayenda bwino. Tikunena kuti ayenda bwino chifukwa choti mayeso onse anali okwanira komanso ana anasunga ndithu discipline m'makalasimu. Mayeso a standard 8 akhala kulembedwa kuchoka pa September 8 kufikira pa September 10, 2021. Ndipo kuchokera mu mzinda wa Blantyre mtolankhani wathu Thomas Kachere afotokoza zambiri. Kuno ku Blantyre zaonetsa kuti mayesowa anayamba mu nthawi yake ndipo panalibe nkhani zakubera mayeso komanso zipangizo zinabwera zokwana. Mwachitsanzo pa sukulu za primary zachichiri komanso zingwangwa mayesowa anayamba bwino opanda kumva nkhani zilizonse zokhudza kubera mayesowa. Ndipo pa sukulu ya primary ya Mbayani 1 komwe ophunzira okwana 927 akulemba mayesowa akuonetsetsa kuti olemba mayesowa akuvala mamaski komanso akusamba m'manja asanalowe muzipinda zolembera mayesowa. Kuno ku Mbayani 1 primary school malingana ndi akuluakulu amene akuona za mayeso amenewa mayeso a standard 8 ayamba bwino ndipo zonse zimene anakonza zili mchimake kuphatikiza ndondomeko za COVID-19 kupewa matenda amenewa. Ndondomeko zimenezi zikusatidwa chifukwa ayika ndithu ndowa za madzi pofuna kuti olemba mayeso amenewa aliyense azikhala kuti wasamba m'manja polowa mkalasi kuti akalembe mayeso amenewa komanso aonetsetsa kuti distance izikhala ndithu yotalikira pamene akulemba mayeso. Kenneth Amido ndi mkulu yemwe akuyang'anira mayesowa pa sukulu ino. Kunoko mayeso ayamba bwinobwino china chilichonse chili mchimake ndithu ndi malamulo a COVID-19 tikutsatira ana kuvala maski komanso kukhala motalikirana zonse zofunikira pakayendesedwe ka mayeso zikuyenda bwinobwino. Pali chiyembekezo kuti ngati zonse ziyende motere ndiye kuti mayeso a standard 8 a 2021 mbomali ayenda bwino. Boma lakhazikitsa ndondomeko ya Malawi Decent Work Program imene cholinga chake ndi kuteteza anthu ogwira ntchito. Wachiwiri kwa nduna yoona za ntchito Avera Kantukule polankhula mu mzinda wa Lilongwe pokhazikitsa ndondomekoyi ati ndondomekoyi ithandiza dziko lino kukhazikitsa malamulo okhazikika anthu ogwira ntchito. Blessings Mpinganjira ali ndi ripoti ili.
akamtukule ati boma lakhazikitsa ndondomeko yolemba anthu ntchito ngati njira imodzi yoteteza anthu ogwira ntchito. Iwo ati adzifuna ripoti la tsatanetsatane la mmene ntchito ya ndondomeko iyi ikuyendera mwezi uliwonse. Message yanga ndionena kuti ngati dziko la Malawi timakonda kupanga zinthu, timapanga launch ma program, timapanga launch ma strategy, unoona ukaonetsetsa zaka nkumapita zimapezeka zonse sizikuoneka kuti ili ndondomeko yake ije mathelo ake azijazi ndotani. Ndiye tikuona ngati kuti dziko la Malawi li pachizungu amati Malawians deserve better. Mtsogoleri wa Malawi Congress of Trade Unions Charles Kumchenga anati ndondomekoyi ithandiza chidwi cha anthu ogwira ntchito. Akumchenga apempha boma kuti lidzipereka ndalama yapadera yomwe ikhoza kuthandiza anthu ogwira ntchito akakumana ndi mavuto osiyanasiyana. Tionetsetse kuti pali kuyendera ndikuona kuti kodi makesi amenewa ndi achilungamo nanga kodi ngati sali chilungamo tingachite motani. Ndondomekoyi inayamba mchaka cha 2020 ndipo ikuyembekezeka kutha mchaka cha 2023. Anthu okwana 718 amwalira pa ngozi zapamsewu zimene zachitika kuyambira mwezi wa Januwale mpaka Juni chaka chino. Ripoti la polisi likusonyeza kuti chiwerengerochi chakwera ndi anthu 66 pa 100 aliwonse poyerekeza ndi nthawi yomweyi chaka chatha. Bungwe la Malawi Bureau of Standards latsindikiza zakufunika kopanga katundu wapamwamba. Bungweli lasindika izi pa maphunziro anthu ochita malonda ang'onoang'ono pansi pa bungwe la Small and Medium Enterprises Development Institute SMED. Zambiri mulipotiri. Wapampando wa bodi ya MBS a Philip Makhumula ati kupanga katundu wapamwamba kutha kulimbikitsa anthu kugula katundu wa mdziko muno. Maphunziro awa ndofunika kwambiri chifukwa ngati anthu aku Malawi kuno anthu amabizinesi ang'ono akupanga zakudya zoti ndizapamwamba kwambiri. Amalawi ambiri azagula zokudya zimene zikupangidwa Malawi muno malo mothamangira zinthu zokunja. Chifukwa chake tikuyesesa kuti tiyathandize abale athuwa kuti azigwira ntchito yopanga zakudya moyenera kuti zakudya zikhala zopikisana ndi zochokera kunja. Mkulu wa bungwe la SMED kumwera Aluse Limbe ati ndikofunika kulimbikitsa ochita malonda ang'onoang'ono kuti azipanga katundu wapamwamba. Anthu amabizinesi ang'onoang'ono amene ayitanidwa kudzapanga nawo atendi training imeneyi akazitenga zonse zimene Malawi Bureau of Standards atawaphunzitse ndikukazigwiritsa ntchito on the ground. Akapezeka kuti mwina zimene amadandaula chifukwa mkumbuyo kakha kumadandaula kunena kuti zimene amafuna Malawi Bureau of Standards ndi zinthu zovuta kwa iwo kuti apange implement. Komano mmene abwera ku training kunoko adziwa kuti iya pakuti pamene sitimayendetsa bwinoyi ndiye ndipange improve pamene popo kuti zinthu zanga zija zindiyendere. Muntchitoyi MBS itsitsanso mtengo wa certificate yoti katundu wa ochita malonda ang'onoang'ono akhale ovomerezeka ndi bungweli. Mukuonera nkhani mwatsatanetsatane madzulo ano kuchokera kuno ku Times Television TTV komanso Times 360 Malawi Facebook page. Zambiri zikatha izi. Please, hide me. Hide me. Ian, why are you hiding? I took some money on caterpillar from that guy. Really? Yes. Why did you have to take some caterpillar from that guy, Ian? I just needed a ticket to a music concert. Come on, Ian. You need to have some valid reasons on why you want to borrow some money. And why taking some money from Caterpillar when there are some registered institutions in this country? You can go to banks, you can join some circles. There are microfinance institutions out there where you can go and borrow some money. And the good thing with these institutions is that when you go to borrow some money, they advise you on how much money you can borrow, comparing with your income. And there are also some terms and conditions you need to understand before borrowing some money. Okay. The issues of interest rates, the issues of repayment plan, how are you going to be servicing the loan, the issues of collateral. All these things, they are clearly laid out when you go to these registered institutions than taking money from that Caterpillar guy. This is an embarrassment. Yeah, he is coming. Borrow wisely. Pay back your loans.
Always read and understand the terms and conditions before signing any financial contract. takulandiraninso pamene tikupitiliza ndi nkhani zathu mwatsatanetsatane madzulo ano pano pa Times Television TTV komanso Times 360 Malawi Facebook page. Mfumu ya mzinda wa Lilongwe Kansala Juliana Kaduya yati ndiyokhutira ndi ntchito zachitukuko zimene zikuchitika mu mzindawo. Akaduya anena izi atatha kuyendera zina mwa ntchitozi. Emmanuel Simpokorwe walemba lipotili limene akuwerenga ndi Blessings Mpinganjira. Pa ulendowu mfumu ya mzinda wa Lilongwe inali ndi makhansala a mzindawu komanso ena mwa aphungu a nyumba ya malamulo. Iwo ati pakuyenera kuti pakhale misewu yodalirika mu mzinda wa Lilongwe yomwe ikhoza kuthandiza pa nkhani za bizinesi zomwe zikhoza kutukula chitukuko cha dziko. Ineyo mmalo mwanzanga nene kuti zonse zimene akhala tikuyendera takhutitsidwa nazo kwambiri chifukwa kuti tikuona ntchito imene akugwira ubwino wake tabwera ntchito ili mkati sitinabwera ntchito ili kumapeto chifukwa tabwera ntchito ili kumapeto sitingadze kuti mkati muli chani. Ifina anthu amene akugwira ntchito akuonetsa kuti ali ndi chidwi kwambiri. Nthawi imene tinapatsa ndi poti kubwera mvula tsogoloko zikuona kuti nthawi imeneyi anzathu amene wawo ayigwira ndithu. Mawu ake mmodzi mwa aphungu amene anali nawo pa chikonzerochi George Zulu wati izi zikuonetseratu kuti mtsogoleri wa dziko lino amasunga mawu ake okweza ntchito mu mzinda wa Lilongwe. Ma project amene tayendera pano mu constituency munomu pali imene makoza nsewu watala kuchipiko kontauni mwa Madzulo bwino komanso kunokuso tingathene kunena kuti ngati kuti era 47 anthu no asiya kukumbana ma septic tankers for ayikalo chipipe chachikulu chimene chitenga zonse zoyipa kunoku ndumaka staya kubeti mari kukauma kumene kuti tanki chachikulu kwambiri kumafikira zoyipa zonse. Ena mwa madera omwe anayendera mu mzinda wa Lilongwe ndi area 47, area 49 komanso area 18. Mabungwe ya Plan International and Malawi University of Science and Technology MUST atsayinirana mgwirizano wolimbikitsa atsikana pa maphunziro a sayansi. Mgwirizanowu unachitira lero mu mzinda wa Lilongwe. Wezi Gausi ali ndi ripoti. Poyankhula pamwambo umene amasayinirana mgwirizanowu wachiwiri kwa mkulu wa skulu ya ukachenjede ya MUST Address Malata anati atsikana akuyenera kuti azilimbikitsidwa kutenga maphunziro a sayansi. Iwo anati ndikudzera mu khumbo limeneli ndi chifukwa chake skulu yawo inayambitsa sayansi kampu ya atsikana okhaokha. Chaka chamawa tikakhala nayo ndikuti apulani wadzakhala ngati apatena athu tidzabweretsa atsikana ochokera ku midzi akabwera kukampasi kuja timatenga kuti akaona kuti sayansi imagwira ntchito bwanji. Timabweretsa atsikana ndi azimayi amene achita bwino pa maphunziro a sayansi, azimayi ajoyendetsa ndege tikhoza kuwayitana, pali mainjiniya achizimayi komanso ku mastiko kuli azimayi ambirimbiri amene achita bwino kwambiri. Mkulu wa bungwe la Plan Malawi mdziko muno Fobe Kasonga anati kudzera mu mgwirizano umenewu akhala akuthandiza ndi zipangizo zoyenerera kuti atsikana ambiri azipita nawo ku mkumano ya science camps. Ndipo iwo ati ndikofunikira kuti mwana mtsikana azipita ku skulu ngati dziko lino lingatukuke. Ndipo ana okwana 154,000 mdziko muno akutha kupita ku skulu za mkombaphala chifukwa cha thandizo lochokera ku bungwe la katswiri wina osewera masewero a tennis Roger Federera komanso bungwe la Action Aid Malawi. Mabungwewa amanga skulu za mkombaphala maboma 10 mdziko muno. Ndipo nduna yoona kuti pasakhale kusiyana pakati pa amayi ndi abambo a Patricia Kaliati yati boma liyesesa kupitisa ntchitozi patsogolo. Feso individual ni anthu meta panga kuna kuti ma primary school wonse akhale ni ma ECDs kuti tiziona kuti transition kumakhala bwanji komanso ndi kuti tichite train ma caregivers onse komanso tionesese una kuti makolo atumiza nawo ku school popanda wina kupezeka kuti ani mwana kumbuyo kupanga ma business yake sizimachita bwino.
tanenanso kuti tikhati kugwiranso ntchito limodzi ndi ma local councils komanso ma officials at the district council ochokera ku ministry of gender kuonesesa kuti zimene takhati umakambirana pamene tumenenso tikuperekanso nyumba zimene zi 480 kuti ma MPs ma councillors azichite oni zikhale zawo ma parents komanso ma communities achite oni kukhala zawo. Nkhani zathu ndi zomwezi koma tisadasiyane na insometo yache. Kutalika kwa mitunda kupita malo obayitsira katemera wa COVID-19 m'midzi kukhoza kuchepetsa chiwerengero cha anthu ofuna kubayisa katemerayu. Unduna wa zaumoyo wati uyamba ntchito yopereka ziphaso kwa anthu amene analandira katemera wa COVID-19 ndipo anthu okwana 718 afa pa ngozi za pamsewu zimene zachitika kuyambira mwezi wa Januwale mpaka Juni chaka chino. Kumbukirani kuti mutha kupeza nkhanizi ndi zina zambiri pa makina a internet pa www.times.nw, pa Facebook pa tsamba la Times 360 Malawi, pochita subscribe ku 1895 komanso pa Twitter @Times 360 Malawi. Chonde sambani m'manja pafupi khalani motalikana ndi anzanu, valani mamaski nthawi zonse komanso kabayitseni katemera kuti muziteteze ku COVID-19. Munali ndine Wonder Msisya ndikufunirani usiku wopambana. Pitirizani kuonera maprogramu otsatirapo mpano pa Times Television TTV. Good night.